Koliko ima samo duševne mehkote i ljepote u toj sevdalinci. Ne gledajte samo njenu spoljašnost. Ima tu prikrivene nježnosti i obzira, ima tu još rumenog stida u obrazima. Ima tu još poštivanja i prefinjene skromnosti. Ima tu još i ponosa koji kao vatra plane. Ima tu još i širokog srca za dobro i oduševljenja za ljepotu prirode. Na posljedku ima tu jedan krhko obazriv i bratski nježan ton u međusobnom ophođenju, kakav se rijetko susreće na drugoj strani. Otuda je sevdalinka u našem životu kao biser u školjci koji zadugo neće izgubiti svoj sjaj. Divio se naš književnik Hamza Humo. Nastanak sevdalinke veže se za nastanak bosansko-hercegovačkih gradskih četvrti, Mahala, 50 godina nakon pada Bosne pod osmansku vlast. U dugom višestoljetnom životu, u različitim slojevima gradskog stanovništva, stvarana je i pjevana sevdalinka. Na djevojačkim i momačkim sastancima, u kolu, na sjelima, svadbama, porodičnim skupovima, u avliji, u bašči, u kuli, na čardaku, u kućnim odajama, na teferiču, na putu, na akšamlucima u hanu, idući kroz mahalu, jašući na konju, na meraji, u lovu, na gradskim tvrđavama, u zatočeništvu, na vojnim pohodima, pod tuđim nebom. Riječ sevdalinka potječe od arapske riječi savda, što znači crna žuč. U turskom jeziku ovaj pojam se veže za melanholično raspoloženje, da bi u bosanskom jeziku sevdah dobio značenje čežnje, ljubavnog žara, ljubavnih jada. Za sevdalinku bi se moglo reći da je jedan od prvih prepoznatljivih bosansko-hercegovačkih brendova prepoznatih u Evropi. Književna Evropa je u 19. stoljeću otkrila sve vrijednosti naše narodne poezije, ukazujući na sve njene moralne, nacionalne, pjesničke i stilske kvalitete. Sevdalinci su se divili mnogi velikani poput Grima, Getea i mnogih drugih znanih i neznanih svjetskih ljubitelja pisane riječi. Ipak, pisci tih stihova uglavnom su ostajali nepoznati, ostajući zabilježeni kao narodno blago Bosne i Hercegovine. Tako je i pjesnik Hikmetbeg Rizvanbegović Stočević jednom prilikom slušajući sevdalinku nepoznatog autora uzviknuo: "Moj narod je najveći pjesnik." Sevdalinka koja je nastajala u narodu generacijama se prenosila i obličavala, dobijajući današnji savršeno izbrušen i formiran oblik, čiju je srž prema mišljenju mnogih moguće u punom sjaju predstaviti samo u kombinaciji glasa i saza. Zato među prvim poznatim doajenima sevdaha treba spomenuti doktora Hašima Muharemovića, Muhameda Mešanovića Hamića, Behku i Ljucu, Selima Salihovića. Među bosanskim brdima i dolinama još dugo će odzvanjati glasovi pjevača sevdalinki, Himze Polovine, Zaima Imamovića, Safete Isovića, Zekirijaha Đezića, Nade Mamule, Silvane Armenulić. Uz pjevače sevdaha uvijek su postojali i oni koji su baštinili narodnu tradiciju, pišući nove stihove, i oni koji su ih prikupljali od Joze Penave, Hamdije Šahimpašića, ali i Safvedbega Bašagića, Alekse Šantića i drugih. Zahvaljujući svojoj ljepoti sevdalinka i danas odzvanja širom Bosne i ove planete. Zaslužni su zato i Mostar Sevdah Reunion, Damir Imamović trio, Amira Medunjanin i mnogi bivši i današnji baštinici izvorne bosanske ljepote. Oni su u vlastitim aranžmanima sevdalinku približili novom ritmu damara bosansko-hercegovačke mladosti i šire. Zbog svega toga bilo je toliko važno da sevdalinka i njeni interpretatori dobiju kuću sevdaha u srcu Bosne, na Sarajevskoj Baščaršiji. Kako bi i putnici i namjernici mogli shvatiti sve ono što sevdah znači, a za što ne postoje prijevodi na svjetske jezike,
merak, rahatluk, čeif ili dert.